وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikhwani fid din rahimakumullah. Alhamdulillah, pada malam ini sekali lagi kita diberikan kesempatan dan kelapangan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dapatlah kita sekali lagi berkumpul dan duduk di dalam majlis ilmu ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati majlis kita ini. Seperti mana biasa, pada malam ini kita akan mempelajari hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam kitab Tawdihul Ahkam min Bulughil Maram yang ditulis oleh Asy-Syaikh Abdullah bin Abdurrahman Al-Bassam. Kita masih di dalam mempelajari hadis-hadis berkenaan babul masajid. Kita terus sahaja hadis berikutnya di dalam bab ini. Wa an Aisyah radhiyallahu anha anna walidatan sauda kana laha khiba'un fil masjid fakanat ta'tini fatahaddatsu 'indi. Al-hadis muttafaqun alaih. Hadis ini diriwayatkan oleh Al-Bukhari dan Muslim daripada Aisyah radhiyallahu anha yang merupakan istri Nabi sallallahu alaihi wasallam dan merupakan seorang yang faqih yang banyak mempelajari ilmu secara langsung dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan di antara sahabat yang paling banyak meriwayatkan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia menyatakan di dalam riwayatnya ini, anna walidatan sauda kana la khiba'un fil masjid. Adalah walidah sauda. Sauda ni yang berkulit hitam. Walidah yaitu hamba sahaya wanita yang belum mencapai umur baligh. Kanak-kanak lah kita katakan, hamba sahaya wanita. Bahawa walidah sauda, hamba sahaya wanita yang berkulit hitam, berkulit hitam, kana laha khiba'un fil masjid. Dia ada khimah. Khiba maksudnya di sini ialah khaimah. Khaimah ini biasanya berapa tiang? Ada 3. Khimah kan ada berapa? 2, 3. Kalau lebih daripada itu rumah lah sudah. Jadi khaimah bukan rumah. Khiba fil masjid. Fi kalau kita belajar dalam bahasa Arab, fi itu dalam. Fi fil masjid, di dalam masjid. Di masjid maknanya dalam masjid. Fakanat ta'tini fatahaddatsu 'indi. Adalah hamba sahaya wanita ni ataupun kanak-kanak hamba sahaya wanita ni, dia mendatangi Aisyah. Fakanat ta'tini, dia mendatangi aku, maknanya dia mendatangi Aisyah radhiyallahu an, lalu dia berbual denganku, dengan Aisyah radhiyallahu anha. Jadi al-walidah as-sauda ini
yang mana akhirnya dia telah dimerdekakan. Sebelum dia menjadi hamba sahaya, kemudian telah dimerdekakan, bebaslah dia sebagai seorang wanita yang tidak lagi menjadi hamba sahaya sebelum itu. Lalu dia datang menemui Nabi sallallahu alaihi wasallam dan dia pun memeluk Islam, fa aslamat. Dan dia ini ada khemah dia di dalam masjid. Dan dia selalu datang ke tempat Aisyah dan dia berbual-bual dengan Aisyah. Syekh Abdullah bin Abdul Rahman Al-Bassam menyatakan di dalam tajuk ma yu'khazu minal hadis, apa yang boleh kita ambil melalui hadis yang kita bacakan tadi. Dia menyatakan hadis itu menunjukkan boleh mendiami ataupun duduk ataupun tinggal dan tidur di dalam masjid, hatta kaum wanita. Lebih-lebih lagi mereka yang tidak mempunyai tempat perlindungan, tempat tinggal. Ini seperti mana ahli suffah, yang mana kita tahu ahli suffah ini, mereka ini ada satu tempat yang khusus bagi mereka di salah satu sudut masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan mereka ini adalah kebanyakan mereka di kalangan fuqara sahabah, yang mereka ini adalah orang-orang yang susah, orang-orang yang fakir di kalangan para sahabat ahli suffah. Dan mereka ini tentulah menumpukan untuk beribadat di dalam masjid. Namun bukan setakat itu sahaja, mereka juga melakukan persiapan-persiapan untuk berjihad fi sabilillah, untuk menegakkan kalimat Allah Subhanahu wa taala. Dan mereka adalah orang-orang yang hadapan di dalam berjihad menghadapi musuh. Dan inilah yang dimaksudkan dengan ahlus suffah, yang mereka itu juga bukan saja duduk diam di dalam masjid itu beribadat sahaja, tetapi mereka ini melakukan tugas-tugas yang lain, seperti mereka mempersiapkan diri untuk melakukan jihad dan membantu Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk melakukan urusan-urusan yang perlu untuk mereka lakukan. Baik. Kemudian Syekh menyatakan boleh membuat khemah di dalam masjid bagi orang yang ingin tinggal ataupun orang yang ingin beriktikaf, selagi mana ia tidak mengganggu orang-orang yang sholat di dalam masjid itu. Sekiranya ia mengganggu orang-orang yang sholat di dalam masjid itu, maka tidak perlulah ia dibina. Kerana dinyatakan oleh Syekh ini, li'anna hajatahumul 'ammah ila al-ibadati muqaddamatun ala hajatihil khassah. Karena keperluan jamaah orang yang sholat di situ untuk beribadah lebih diutamakan daripada keperluan khas, keperluan individu, keperluan tertentu bagi seseorang. Jadi dilihat bahawa diutamakan
jamaah, mereka yang ramai, yang mengimarahkan masjid, yaitu dengan melakukan solat di dalamnya. Jadi jika ada sesuatu yang berlanggar, maknanya lebih diutamakanlah kepentingan orang-orang yang solat di dalam masjid itu, sehingga boleh ditiadakan ataupun tidak dibina khemah sekiranya mengganggu orang-orang yang solat di dalam masjid itu. Baik. Jadi ini hadis Aisyah radhiyallahu anha tentang bolehnya seseorang itu tinggal di dalam masjid atau dia membina khemah, dan juga boleh dia tidur, termasuklah tidur di dalam masjid, seperti mana di dalam hadis yang kita bacakan tadi. Kita beralih kepada hadis yang berikutnya. Sebelum itu ada dinyatakan oleh Syekh di sini bahwasanya ahli sufa itu sebenarnya bukanlah seperti mana yang dianggap oleh sebilangan orang. Mereka ini adalah orang-orang yang kaku, yaitu beribadat sahaja, berzikir saja di dalam masjid. Tidak, mereka bukan saja mereka menumpukan ibadah mereka di dalam masjid, tetapi mereka juga bersama-sama dengan kaum muslimin yang lain untuk membangunkan Islam dan membantu menyebarkan syiar Islam. Dan dinyatakan oleh Syekh sini, al-Islam dinul quwwah wan nasyat wal harakah. Islam itu adalah agama yang cergas, yang aktif, yang bergerak. Dia bukan kaku, bukan diam, tetapi dia adalah agama yang menuntut umatnya supaya senantiasa aktif. Kalau istilah kita apa? Produktif, aktif, dan sentiasa bergerak maju ke hadapan. Dan bukanlah ia agama yang kaku. Fal mu'min al-qawi khairu wa habbu ila Allah minal mu'minid dhaif. Orang mukmin yang kuat lebih baik dan lebih disukai oleh Allah daripada orang mukmin yang dhaif. Yang paling utama yang kuat di sini ialah kuat imannya. Walaupun mungkin dia mempunyai fisik yang lemah, tetapi yang paling diutamakan adalah orang mukmin yang kuat imannya. Namun apabila dia memiliki keimanan yang kuat dan tubuh badan yang sehat, maka itu lebih baik. Makanya dalam hal ini maknanya seseorang mukmin itu harus juga menjaga dia punya fizikal ataupun menjaga kesehatannya, dia makannya, minumnya, sehingga dia menjadi mukmin yang senantiasa aktif, yang cergas, dan ditambah lagi dengan keimanan yang begitu mantap, maka itu lebih baik daripada orang yang lemah. Maknanya lemah di sini terutama lemah imannya lah. Kemudian kita beralih kepada hadis berikutnya di dalam bab ini. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-busaqu fil masjidi khati'atun wa kaffaratuha dafnuha, muttafaqun alaih. Hadis ini diriwayatkan oleh Al-Bukhari dan Muslim. Hadis Anas radhiyallahu anhu, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, al-busaqu. Al-busaqu di sini maknanya ialah air yang keluar daripada mulut. Itu ludah, misalnya ludah, apalagi yang seumpama ludah lah. Al-busaq maknanya ludah. Kalau hingus keluar daripada mana? Daripada mulut ke? Hidung kan? Kalau daripada mulut
Ludah lah kan? Al-busaq maknanya ludah lah. Berludah fil masjid, di dalam masjid, khati'ah, merupakan satu kesalahan. Maknanya kalau satu kesalahan, yaitu dia adalah berdosa lah, sebab dia salah, maknanya dia berdosa. Wa kafaratuha dafnuha, dan kafarahnya, artinya untuk menghilangkan dosanya itu, dafnuha, maka hendaklah dia dafnuha, ludah itu di dengan maknanya dia timbus. Sebab dahulu masjid bukanlah macam zaman sekarang. Dahulu masjid ini dia bukan ada kapet, sejadah, dia tanah. Mereka itu Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat, masjid mereka ini sangatlah mutawadhi'ah, maknanya sangat sederhana. Sangat sederhana. Maknanya masjid itu tujuannya dibina untuk supaya binaannya itu tahan. Itu yang utama, tahan. Tahan tidak roboh. Tahan dan tidak roboh. Maknanya di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalau kita lihat masjid begitu sederhana sekali. Kemudian adalah penambahan di zaman Umar radhiyallahu anhu, tetapi tujuannya untuk menggantikan misalnya daripada pokok pelepat tamar diganti dengan batu-batu untuk memberi kekuatan, pengukuhan kepada binaan masjid itu. Tidak dengan tujuan yang lain. Tetapi kalau kita lihat pada hari ini, ada nanti hadis yang kita akan pelajari, larangan, yaitu bermegah-megah di dalam membina masjid, dan ia sekaligus mengurangi tumpuan dan khusyuk seseorang itu dalam salatnya. Jadi hadis ini dinyatakan oleh Syekh Abdullah bin Abdul Rahman Al-Bassam, tajuk ma yu'khazu minal hadis, apa yang boleh diambil dalam hadis ini. Dan kita kembali sedikit tentang masjid tadi. Di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam memang tanah, tidak ada kapet, bukan macam sekarang. Jadi kadang-kadang perkara seperti ini berlaku, meludah. Jadi meludah di dalam masjid adalah suatu perkara yang tidak baik, maknanya satu kesalahan, satu dosa, dan kafarahnya untuk menghapuskan dosa dan kesalahan itu hendaklah dia ditimbus di dalam masjid. Kalau sekarang kalau orang meludah masalah kan, sebab kapet, jadi susah untuk dibersihkan. Al-busaq maksudnya ialah ludah, ataupun yang seumpama, ada lagi yang keluar daripada liur kah? Liur apa tuh yang kahak kah? Kahak, air ludah, itu yang seumpamanya. Perbuatan seperti itu di dalam masjid adalah suatu kesalahan, khati'ah. Sabda Nabi SAW, khati'ah maknanya satu dosa, kesalahan, maknanya al-ismu, dosa. Khati'ah maknanya al-ismu. Kerana sesiapa yang melakukan hal tersebut menunjukkan ia tidak mengagungkan masjid. Maknanya ia tidak mengagungkan, memuliakan masjid, sedangkan Allah menyatakan wa may yu'azzim hurumatillah fa huwa khairul lahu 'inda rabbih. Dan sesiapa yang mengagungkan kehormatan Allah, maknanya termasuk masjid, rumah-rumah Allah, maka ia adalah lebih baik baginya di sisi Tuhannya. Siapa yang memuliakan
rumah Allah. Bagaimana kita memuliakan? Kita menjaga kebersihan. Dalam masjid itu tidak meludah. Kemudian sebelum ini ada hadis yang kita pelajari, fal yubsik an yasirihi wa tahta qadamihi. Maknanya siapa yang tidak tahan, mau juga berludah, maka hendaklah dia berludah di sebelah kirinya, di bawah kakinya. Jangan dia meludah ke hadapan, jangan dia meludah ke arah kanan, tapi kalau dia mau meludah di kiri, ke kiri dia meludah, dan di bawah kakinya. Jadi Syekh menyatakan di sini, seperti mana yang Syekh menyatakan di sini, hadis yang kita nyatakan tadi, bahwasanya hadis yang kita bacakan tadi, berludah di dalam masjid memang suatu kesalahan di dalam masjid. Sedangkan hadis yang kita nyatakan tadi juga, ataupun hadis yang kita pelajari sebelum ini, maka sesiapa yang berludah, hendaklah dia berludah ke arah kirinya, di bawah kakinya, ataupun di bawah kakinya. Al-Imam An-Nawawi rahimahullah, dia menyatakan bahawasanya diizinkan berludah itu ialah apabila bukan di dalam masjid. Bukan di dalam masjid. Adapun di dalam masjid, maka ia adalah satu kesalahan. Satu kesalahan. Kemudian dinyatakan di sini, baik, di dalam hadis ini Nabi SAW menyatakan, al-busaqu fil masjid khati'atun wa kaffaratuha dafnuha. Meludah di dalam masjid satu kesalahan, dan untuk menghilangkan kesalahan itu bagaimana? Dafnuha, hendaklah ia timbus. Hendaklah dia timbus. Dia tutup dengan tanah. Dengan tanah. Kemudian dinyatakan oleh Syekh sini wajib menjaga masjid. Bukan saja kita solat, tetapi kita juga mestilah melihat keadaan masjid, dan juga memuliakannya, dan juga termasuklah menjaga dan membersihkan masjid. Di dalam surah Al-Hajj ayat 26, wa tahhir baitiya, diperintahkan pada Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail agar mereka berdua agar dia membersihkan, mensucikan rumahku, kata Allah, yakni termasuklah membersihkan masjid. Dan juga di dalam ayat yang lain dalam surah An-Nur ayat 36, Allah menyatakan, fi buyutin azinallah an turfa, di rumah-rumah Allah, Allah mengizinkan agar ia dimuliakan. Maknanya termasuklah dijaga, dibersihkan, diberikan wangi-wangian. Dan Aisyah radhiyallahu anha, seperti mana hadis yang kita nyatakan sebelum ini, pernah berkata, inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amara bi bina'il masajid fid dur wa an tunazzafa wa tutayyib. Bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan untuk membina masjid di kampung ataupun di kawasan tempat tinggal. Maknanya kalau tidak ada di satu kawasan itu
perlu ada masjid ataupun surau, dan hendaklah ia dibersihkan dan hendaklah dia diberikan wangi-wangian. Jadi ini dalam rangka apa? Memuliakan rumah Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita juga hendaklah menjaga kebersihan masjid kita ataupun secara umum rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala. Sekiranya misalnya ada kekotoran apalagi najis yang ada di situ, maka hendaklah kita bersegera untuk menghilangkan kotoran-kotoran ataupun najis-najis itu, karena tentulah ia akan mengganggu orang-orang yang datang ataupun yang beribadah di masjid itu. Baik, seterusnya kita beralih kepada hadis berikutnya di dalam babul masajid ini. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la taqumu as-sa'atu hatta yatabaha an-nasu fil masajid, akhrajahu al-khamsatu illa Tirmizi wa sahahu Ibnu Huzaimah. Hadis ini adalah hadis yang sahih, diriwayatkan oleh al-khamsah, yaitu An-Nasa'i, Ibnu Majah, At-Tirmizi, Abu Daud dan juga Imam Ahmad rahimahumullah. Kecuali Tirmizi tidak meriwayatkan hadis ini, dan hadis ini disahihkan oleh Ibnu Huzaimah. Dan kata Syekh di sini menyatakan tentang kedudukan hadis ini adalah sahih, dan ia disahihkan juga oleh As-Suyuti di dalam kitab Al-Jami' As-Saghir. Sedangkan Al-Imam Al-Manawi tidak membantah apa yang dinyatakan oleh Al-Imam As-Suyuti. Kemudian disahihkan oleh Ibnu Huzaimah, Ibnu Hibban, dan dikeluarkan oleh Abu Daud daripada jalan Abu Qalabah dengan sanad yang sahih. Ini dari segi kedudukan hadis. Sebab untuk kita mempelajari hadis ini, seperti mana yang sering kita katakan, ada dua perkara yang perlu kita pelajari ataupun yang perlu kita perhatikan di dalam kita mempelajari hadis ini. Yang pertama, kita mestilah mempelajari tentang riwayah, ilmu riwayah, sehingga kita sampai mengetahui kedudukan hadis itu sahih ataupun tidak. Kalau ia sahih, maka ia boleh kita gunakan untuk berhujjah dan beramal dengan hadis yang sahih. Tetapi kalau hadis itu kedudukannya tidak sahih, dhaif misalnya, apalagi tersangat lemah, dhaifu jiddan, ataupun yang lebih parah lagi maudhu, hadis palsu, maka kita tidak boleh berhujjah dengan hadis tersebut ataupun kita beramal berdasarkan hadis-hadis itu. Dan sekarang banyak hadis-hadis maudhu, hadis-hadis palsu, hadis-hadis yang dhaif, terbiasa, sudah menjadi kebiasaan hadis itu. Misalnya kalau tiba bulan Ramadan, hadis yang masyhur, awal Ramadan rahmat, pertengahan Ramadan maghfirah, akhir Ramadan diselamatkan daripada api neraka. Hadis ini masyhur tetapi tidak sahih. Kalau kita lihat juga dari segi maknanya, yang sahih adalah seperti mana yang biasa kita dengar, man shama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Sesiapa yang berpuasa pada bulan Ramadan dengan penuh keimanan dan penuh pengharapan dari Allah, maka akan diampunkan dosanya. Jadi daripada satu Ramadan sampai akhir Ramadan, sesiapa yang berpuasa dengan penuh keimanan dan penuh pengharapan, diampunkan dosanya. Apabila diampunkan dosa seorang itu, ia dirahmati oleh Allah, dan ia akan dibebaskan ataupun diselamatkan daripada azab api neraka. Sudah merangkumi hadis itu sebenarnya.
Jadi maknanya kita perlu, yang pertama ialah untuk mempelajari hadis ini untuk kita mengetahui status ataupun darajah kedudukan sesebuah hadis. Dan alhamdulillah kita, Allah mudahkan kita, di mana para ulama telah menulis kitab-kitab hadis ini, terutama yang menyatakan tentang kedudukan hadis. Di antaranya yang terkenal ulama masa kini yang sudah meninggal rahimahullah, dia ada kitab seperti Silsilatu al-Hadis as-Sahihah wa Dha'ifah, beberapa jilid, dan kitab-kitab yang lain, yaitu Syekh Muhammad Nasruddin Albani rahimahullah, dan kitab-kitab ulama yang lain seperti Syekh Muqbil rahimahullah, dan yang lebih senior lagi ulama-ulama terdahulu seperti Al-Imam Al-Hafiz Ibnu Hajar rahimahullah. Sebab di kalangan ulama itu ada bidang-bidang mereka. Ada para ulama itu yang dia pakar di dalam ilmu tentang makna tentang makna hadis. Ada yang pakar tentang kedudukan hadis itu. Ada yang pakar tentang illah, sebab kecacatan hadis itu. Itu lebih halus lagi. Jadi maknanya kita mesti merujuk kepada ahlinya. Bukan semua ulama itu maknanya menguasai bidang secara keseluruhan, tetapi ada di antara mereka yang lebih menonjol ilmunya dari pada suatu ilmu, seperti bagaimana menentukan sesebuah hadis itu kedudukannya sahih ataupun tidak. Yang kedua ialah setelah kita mengetahui kedudukan hadis itu, kalaulah sahih, maka kita pelajari hadis itu. Kalau tidak sahih, kita ingat bahwa hadis itu tidak sahih. Jangan kita sebarkan. Dan kalau ada orang mengatakan hadis itu sahih, kita perlu membetulkannya. Artinya secara ilmiah, bukan secara emosi, bukan secara marah, tetapi secara ilmiah. Kemudian apabila seseorang itu mengetahui status hadis itu, yang kedua hendaklah dia mempelajari maksud hadis itu. Dia tidak boleh memahami hadis itu bersendirian. Dan banyak orang yang sesat ataupun yang tersasar apabila dia memahami hadis itu secara tidak lengkap. Bagaimana tidak lengkap? Di antaranya dia memahami hadis itu mengikut pemahamannya yang sendiri, tidak merujuk dahulu kepada orang yang ahlinya, yaitu para ulama yang banyak mensyarahkan hadis. Dan sekarang ini pun kita gunakan kitab ini, namanya Tawdihul Ahkam min Bulughil Maram, penjelasan hukum-hukum dari kitab Bulughul Maram. Kitab Bulughul Maram ini hadis sahaja yang ditulis oleh Al-Hafiz Ibnu Hajar rahimahullah. Hadis tentang wudu misalnya, ataupun sebelum itu tentang taharah. Hadis saja, tidak ada dia punya syarah. Para ulama mensyarahkan hadis ini. Di antaranya Syekh Abdullah bin Abdurrahman Al-Bassam yang sedang kita pelajari kitabnya ini. Dan banyak lagi ulama-ulama yang mensyarahkan hadis-hadis. Jadi kita mesti merujuk kepada syarahan mereka, huraian mereka. Tidak boleh kita sendiri-sendiri di dalam memahami agama ini, karena akal kita tidak mampu. Apalagi sesuatu yang sulit, mestilah kita merujuk kepada para ulama kita, ulama yang benar-benar menguasai ilmu itu. Jadi di dalam kadang-kadang orang berhujah dengan hadis yang sahih, tetapi maknanya tidak benar. Maknanya dia palingkan kepada sesuatu pahaman dia, ataupun sesuatu kelompok dia, satu jemaah, satu parti dia. Hadis itu sahih, jadi orang bilang, oh betul lah, tapi dia punya makna tidak benar, maksudnya tidak benar, walaupun hadis itu sahih. Jadi inilah kekeliruan ramai di kalangan umat ini yang terkeliru karena terus membenarkan ataupun menerima hadis itu, terutama hadis yang sahih,
tetapi maknanya tidak sahih. Jadi oleh kerana itu kita dituntut untuk mempelajari ilmu bagaimana kita memahami hadis. Bagaimana kita memahami hadis. Kalau Al-Quran, kita tidak perlu lagi mengetahui status dia. Al-Quran memang sahih. Dan kalau ada satu huruf pun, orang akan tahu ini satu perubahan. Ditambah satu huruf ataupun dikurangi satu huruf. Cuma tinggal Al-Quran dipelajari maknanya. Tafsir, ilmu tafsir. Ilmu yang sangat mulia kerana dia membahaskan tentang wahyu Allah. Perlu kita merujuk juga kepada kitab-kitab tafsir yang muktabar. Hadis pula lebih ganda pula kita punya usaha. Status hadis itu, sebab betul apa yang semua Nabi sabdakan, ucapkan adalah sahih, tapi tidak semua sampai kepada kita. Apa yang kita dengar, orang mengatakan ini sabda Nabi, itu sahih. Tidak semestinya. Kita perlu juga merujuk kepada orang yang memahami dan mengetahui kedudukan hadis itu. Ada di dalam Syekh Albani rahimahullah, dia senantiasa menyatakan tentang perkataan. Dia ada sering dia mengatakan perkataan ini. Dia katakan sabbit summa naqish. Sabbit summa naqish maknanya, sabbit maknanya tetapkan hadis itu, maknanya pelajari kedudukan hadis itu. Pelajari dahulu. Sabbit maknanya tetapkan hadis itu, maknanya sahih atau tidak. Summa kemudian naqis, kemudian barulah bincangkan hadis itu, maknanya pelajari dia punya maksud hadis itu. Jadi ini memerlukan ketekunan, kesungguhan, kerajinan. Apalagi pada zaman ini macam-macam pemahaman, kadang-kadang kita pun keliru mana yang betul, mana yang tidak betul. Tapi dengan kita ikhlas kepada Allah, ingin mengetahui kebenaran, dan kita berdoa banyak-banyak kepada Allah, kemudian kita berusaha dan terus berusaha untuk mencari kebenaran, insya-Allah taala Allah akan mudahkan orang yang hatinya tulus ikhlas untuk mencari kebenaran. InsyaAllah ta'ala Allah akan memberi hidayah, petunjuk kepada dia, kerana Allah melihat kesungguhannya. Dia ini bukan main-main, dia betul-betul Allah maha melihat apa yang dilakukan oleh manusia ini. Jadi kita perlulah senantiasa mengetahui tentang hal-hal yang kita sebutkan tadi. Baik, kembali kita kepada hadis ini. Hadis ini dari Anas radhiyallahu anhu, dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la taqumus saah, tidak akan terjadinya kiamat, tidak akan terjadinya kiamat, hatta yatabahan nasu fil masajid, sehingga manusia bermegah-megah fil masajid, tentang masjid-masjid. Baik. Apa maksud at-tabahi? Bermegah-megah. Dinyatakan oleh Syekh di sini. Saya bacakan apa yang dimaksudkan oleh Syekh. Wa tafakhuru bi husni bina'iha wa zukhrafatiha wa tazwiqiha wa uluwiha wa irtifa'iha wa irtifai suqufiha. Bi ayyakula ar-rajulu lil akhar masjidi ahsan min masjidika wa bina'i ahsan min bina'ika fi masjidika. Yaitu maksudnya ialah at-tafakhur, seperti mana yang kita terjemahkan tadi, bermegah-megah dengan kecantikan binaan masjidnya dan perhiasannya dan ketinggian masjid itu, termasuk juga atapnya yang tinggi. Seperti seseorang mengatakan kepada orang lain, dia kata masjidku lebih baik.
Masjidku ni lebih baik, lebih cantik daripada masjidmu. Binaan masjidku ni lebih kuat, lebih mantap daripada apa yang kau bina di masjidmu tu, ataupun apa yang ada di masjidmu. Begitulah bermegah-megah. Begitulah bermegah-megah. Kemudian juga itu ucapan. Ada juga perbuatan. Bermegah-megah dari segi perbuatan dia. Dia tidak mengucapkan seperti itu. Tapi dari segi perbuatannya, misalnya setiap orang itu maknanya dia bersangatan ataupun berlebih-lebihan untuk menghiasi masjidnya. Satu warna, kadang-kadang 10 warna masjid tu, berwarna-warni misalnya lah. Dia berusaha untuk bagaimana dia mempercantikkan ataupun menghiasi masjidnya, meninggikan masjidnya dan yang seumpamanya, dengan tujuan ya artinya banggalah daripada orang lain. Jadi kata Syekh sini, fal wajib tarkul gulu fi wa tazyin wa yaktafi bi quwwati insya'ihi wa basatatihi. Kata Syekh, yang wajib ialah meninggalkan al-ghulu, maknanya berlebih-lebihan dalam perkara-perkara itu, dan memadailah masjid itu diperkuatkan. Binaan itu boleh diperkuatkan, tidak salah diperkuatkan binaannya supaya tidak runtuh, supaya dia tahan lama. Itu bolehlah. Bukan maksud bermegah-megah, siapa yang paling cantik, siapa yang paling bagus masjidnya, itu dikategorikan termasuklah di dalam hadis ini, bermegah-megah. Dan Syekh menyatakan sini, zahir hadis ini, dinyatakan hadis ini, la taqumus saah, tidaklah akan terjadinya kiamat sehingga manusia bermegah-megah pada masjid-masjid. Maknanya ini diantara alamat tanda-tanda hari kiamat. Tanda-tanda hari kiamat, yang mana hari kiamat ini tidak akan berlaku kecuali keadaan manusia itu berubah. Seperti mana dalam hadis ini, berubah, dan sudah kurangnya agama mereka, kurangnya agama dan iman mereka. Ketika mana amalan-amalan mereka itu bukanlah niatnya lillah, bukannya niatnya karena Allah Ta'ala, tetapi untuk menunjuk-nunjuk, untuk memperlihat-lihatkan kepada orang lain dan supaya didengar oleh orang lain. Dan termasuk juga bermegah-megah, berbangga-bangga di dalam masjid ataupun dalam hal-hal yang berhubung kait dengan masjid. Oleh kerana itu, kata Syekh, hadis ini menunjukkan haramnya perkara seperti ini, dan amalannya tidaklah diterima kerana ia tidak beramal kerana Allah. Ada di dalam hadis qudsi di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Man 'amila 'amalan asyraka ma'i fihi ghairi taraktuhu wa syirkahu." Sesiapa yang beramal dengan sesuatu amalan tetapi dia mensyirikkanku dengan selainku. Artinya tujuan asal membina masjid misalnya adalah kerana Allah, kerana untuk membina masjid ini untuk mendapatkan pahala yang besar di sisi Allah. Di dalam sebuah hadis ada dinyatakan, man bana masjidan banallahu lahu manzilan fil jannah. Sesiapa yang membina satu masjid ataupun surau, boleh juga diartikan tempat ibadat, masjid dan ataupun surau, maka Allah akan membina satu tempat untuknya di syurga. Ini sangat besar ganjaran sesiapa yang mewujudkan masjid. Jadi kita tidak boleh merendah-rendahkan sumbangan ataupun usaha orang untuk mewujudkan masjid yang tidak ada di kampung. Misalnya di kampung ini kemudian diwujudkan dengan orang-orang tersebut.
Hatta pihak-pihak yang berwajib. Ada dalam sebuah hadis Nabi SAW pernah bersabda, "Man la yashkurin nas la yashkurullah." Siapa yang tidak berterima kasih kepada orang lain, berarti dia tidak berterima kasih kepada Allah. Sebab orang lain itu, misalnya dia membuatkan masjid, itu daripada Allah juga. Allah bagi dia kemudahan, Allah bagi dia tenaga, Allah bagi dia wang ringgit untuk menyumbang, untuk membina masjid. Kan itu daripada Allah. Dan sekiranya kita tidak berterima kasih kepada mereka, berarti kita tidak berterima kasih kepada Allah. Cuma hanya saja perlu dijaga niat. Sebab di dalam hadis ini, siapa yang melakukan amal, suatu amal yang dia mensyirikkan aku dengan selainku, maknanya asalnya kerana Allah, tapi ada orang yang bukan lagi lillah, tapi untuk riak misalnya, untuk dia ni dipuji oleh manusia lain, untuk dia ni menang dalam pilihan raya misalnya lah. Bukan kerana Allah lah, dengan tujuan-tujuan lain apapun lah, tapi bukan lillahi ta'ala. Taraktuhu wa syirka, aku tinggalkan dia dan orang yang dia sekutukan. Allah membiarkan, Allah tidak, artinya Allah tidak menilai amalan dia, walaupun sebesar mana, walaupun dia membuat masjid yang harganya berjuta-juta, tapi kalau dia niatnya sudah menyimpang, maka tidaklah dia mendapat ganjaran yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala, bahkan dia mendapat kehinaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi membina masjid ini merupakan ataupun perkara yang sangat mulia di sisi Allah, tetapi janganlah kita berlebih-lebihan di dalam membina masjid. Seperti mana di dalam hadis ini, tidak akan terjadinya kiamat kecuali sehinggalah manusia ini bermegah-megah dalam masjid. Ini menunjukkan tanda-tanda hari kiamat lah. Berarti apabila perkara ini berlaku, ini adalah merupakan sudah terjadinya tanda-tanda kiamat. Yani kiamat kecil lah, kiamat kecil. Dalam hadis ini juga Syekh menyatakan, dalam hadis ini lemah iman dan lemahnya agama, dan mengutamakan kehidupan dunia adalah di antara tanda-tanda kiamat. Seperti mana dalam hadis ini, dia bukan membina masjid itu untuk Allah, tapi dia bermegah-megah. Maknanya ini di antara kelemahan imannya, agamanya, dan nampak dia itu inginkan habuan dunia ataupun tujuannya dunia. Ini merupakan di antara tanda-tanda kiamat. Dan katanya bagi orang yang bijak, janganlah ia terpengaruh dan janganlah dia tertipu dan terpengaruh dengan keadaan-keadaan seperti ini. Dan janganlah dia tertipu dengan keindahan-keindahan dan perhiasan seperti itu, kerana sesungguhnya ia akan hilang, ia akan musnah juga, dan ia tidak bermanfaat. Yang bermanfaat ialah illal baqiyatus shalihat, kecuali amal yang soleh. Amal yang soleh ini ialah sudah tentulah dengan niat yang soleh juga. Amal soleh, niat pun soleh juga. Amal soleh tapi niat tidak soleh, tidak diterima juga. Niat soleh, amal tidak soleh, amalannya bertentangan dengan syarak, tidak juga diterimanya. Maka kedua-dua ini perlu kita senantiasa perhatikan di dalam amalan kita. Kemudian saya menyatakan, seseorang muslim kadang-kadang dia melakukan amalan yang gambarannya adalah baik, dan dia menyangka bahawa dia telah melaksanakan kebaikan, tetapi dia tidak meliputi akan dirinya. Maknanya niatnya tadi,
tidak begitu baik, maka syaitan datang dan menggoda, menyesatkan, memalingkan, sehingga memalingkan niatnya, maka rosaklah amalannya. Maka seseorang yang beramal itu hendaklah dia menjaga niatnya semata-mata kerana Allah, semata-mata kerana ingin menegakkan kalimat Allah. Kemudian yang terakhir di dalam hadis ini juga ada dinyatakan tentang isbat qiyamis sa'ah wa isbatil ma'ad. Ada penetapan terjadinya kiamat dan terjadinya hari kebangkitan. Ini perkara yang wajib untuk kita imani sebagai seorang muslim. Kita wajib percaya, beriman setelah kita mati. Kita mestilah beriman bahawa kita nanti di dalam kubur, di sana ada fitnah kubur. Maksud fitnah kubur sini ada azab kubur, ada nikmat kubur. Dan di sana ada soalan. Soalan ini perlu kita jawab. Dan hanya kita dapat menjawab apabila kita dapat melaksanakannya dengan betul di dunia ini. Man rabbuka. Kalau akidah kita tidak benar di dunia ini, maka kita tidak akan dapat menjawab dengan jawaban yang betul. Kalau akidah kita akidah yang batil, kalau kita mensyirikkan Allah wal-iyazubillah, dan kita mati kita tidak bertobat, ataupun kita ada kepercayaan yang merosakkan akidah yang benar. Misalnya ada orang mempercaya batu. Dia kata batu ini, pertama dia tengok batu ini cantik, kemudian akhirnya syaitan memberi hasutan, akhirnya dia menganggap bahawa batu itu dapat menyembuhkan, dapat memberi kesembuhan, dapat memberi manfaat, dapat menghindarkan mudarat. Sampai ke tahap itu, maka sesungguhnya ia telah mensyirikkan Allah. Hatta Hajar Aswad, batu Hajar Aswad itu dalam riwayat daripada syurga. Jadi sahabat, wallahu alam, Umar kalau tidak silap, dia pernah menyatakan bahwasanya ketika dia mencium Hajar Aswad, dia menyatakan Hajar Aswad ini hanya batu. Hanya batu. Sekiranya Nabi tidak mencium, aku tidak akan mencium. Itu iktikad, akidah yang benar. Akidah yang benar. Tapi bukan batu Hajar Aswad. Ini batu yang di pasir-pasir yang sudah dipuja. Istilahnya dipuja. Sehingga mahal lagi dijual. Beribu-ribu ringgit tuh ada batu tertentu. Jadi ada kepercayaan di situ. Maka ia akan merosakkan akidah. Kadang-kadang ada orang percaya bomo. Bomo dia kata boleh melakukan perkara-perkara yang luar biasa. Sebenarnya Dajjal lebih hebat. Dajjal yang akan muncul hari kiamat kelak itu lebih hebat. Dajjal, dia dapat menyuburkan bumi ini, dia dapat menurunkan hujan. Daripada siapa tuh? Bukan daripada dia, daripada Allah. Tapi dia dapat juga. Allah Maha Adil, Allah bagi tapi Allah murka kepada dia. Banyak orang yang tertipu. Dia kata bomo hebat, kebal, boleh menyembuhkan, boleh yang hilang dapat. Allah memang bagi, tapi cara dia menyelesaikan masalah itu banyak yang tidak betul. Sehingga orang yang tidak sabar, mau cepat dia percaya. Dia kata ini ikhtiar, usaha ikhtiar. Tapi ikhtiar itu mesti betul, walaupun dia sembuh. Dajjal itu dimakbulkan, boleh lebih hebat lagi, boleh menghidupkan orang yang mati misalnya, lebih hebat lagi. Allah berikan juga. Tetapi bukan itu yang kita lihat. Yang paling utama kita lihat bagaimana amalan kita tuh, bagaimana amalan dia. Para sahabat
ramai yang mati di dalam medan peperangan syahid. Adakah mereka mengamalkan ilmu kebal? Tidak ada. Mereka pun sakit, mereka pun berdarah, mereka pun mati syahid. Tetapi akidah mereka akidah yang benar. Itu yang perlu kita jaga. Jangan kita menggadaikan akidah kita semata-mata ingin cepat kaya, ataupun ingin cepat dapat kerja, ataupun ingin cepat jodoh, ataupun mau sembuh dan duit hilang banyak, kita mau cepat dapat, tapi dengan sebenarnya kita ditipu oleh syaitan dan kuncu-kuncunya. Jadi masalah akidah ini merupakan suatu masalah yang sangat kritikal, yang sangat penting untuk kita pahami dengan betul-betul agar kita tidak sesat ataupun berpaling dari agama Allah Subhanahu wa taala. Jadi sekali lagi hadis ini menetapkan tentang adanya hari kiamat. Hari kiamat yang wajib sebagai seorang mukmin, sebagai seorang muslim, kita wajib beriman bahwasanya setelah kita mati maka berlakulah kiamat. Maknanya kiamat kecil daripada permulaannya, maka kita wajib beriman. Di sana ada wajib kita meyakini adanya fitnah kubur, adanya soalan kubur, kemudian kita akan dibangkitkan dari kubur kita, kemudian kita berada di padang mahsyar, kemudian kita akan disoal amalan-amalan kita, kemudian akhirnya kita akan menuju sama ada al-jannah ataupun neraka, wal-iyazubillah. Jadi itu perkara yang wajib kita imani. Dan perkara itu adalah perkara yang dinyatakan di sini wa ma'lum minad din bid-darurah. Perkara yang sudah dimaklumi dengan sejelas-jelasnya dalam agama. Maksudnya di sini ialah siapa yang mengingkari, dia kata saya tidak percaya hari kiamat, dia kufur. Sebab itu sudah jelas Islam jelas menyatakan bahwa seseorang itu, artinya manusia itu wajib beriman kepada hari akhirat. Artinya yang kita katakan sebagai juga termasuk rukun-rukun iman itu sendiri. Kita wajib mempercayai ataupun beriman tentang rukun-rukun iman dan perkara-perkara akidah yang lain. Jadi untuk ini yang dapat kita sampaikan kuliah maghrib kita. Mudah-mudahan sedikit sebanyak apa yang kita pelajari memberi manfaat kepada kita, dan agar kita dapat melaksanakan apa juga tuntutan-tuntutan melalui hadis-hadis yang kita pelajari pada malam ini. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.